sharing experience. Thank you for the Burundi Diaspora in the US and all that they are doing. Thank you for their love for their country. Thank you for all that they are doing to help Burundi rise up. Now as we sit to talk, we pray that your Holy Spirit will lead each and every one. Thank you for all. In Jesus' name we pray. Amen.
igiciro cy'Uburundi turabakunda cyane. Abarundi bakunda Uburundi twese turagushimira. Abarundi b'Uburundi Évariste Ndayishimiye turagukunda turakwishimiye Imana yakuduhaye nayo turayishimiye turagukunda turakwishimiye turayishimiye turagukunda turakwishimiye n'icyubahiro s'Abarundi Abarundi bakunda Uburundi twese turagushimira. Uri ntwari mu ntwari uri ntore mu ntore umunyakigongwe ku Barundi bose watwigishije gukora tuve mu bukene turime tworore inzara tubaze watwigishije gukora tuve mu bukene turime tworore inzara tubaze Imana yakuduhaye ikudutungire iguhe kuramba Abarundi Imana yakuduhaye ikudutungire iguhe kuramba urabane natwe s'Abarundi b'Uburundi twese Évariste Ndayishimiye turabishimiye Imana yakuduhaye nayo turayishimiye turagukunda turakwishimiye turakwishimiye turabakunda turakwishimiye. Igihe dukunda Uburundi rero dukunda Uburundi ariko dukura akayo karahari bwo twishimire nyiri cyubahiro duteye iteka jewe abanyeshuri bagira akayo tubone maso ati bari cyo bakora baramuririmbira bari muri kiza gusa igihe akakora imedite simuga usangire umukende usangire ikiyago usangire kagasanto ibyo nibyo raginya basogokuru dukunda Uburundi twese igihugu cyiza cyane ariko bakunda mukarenza Uburundi igihugu cyahezagiwe twese Uburundi ari mu mahanga
umukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'Uburundi n'umufasha wiwe n'abandi bategetsi bose bazananye. Turagukengurukiye mu byago byose byagizwe n'ingene wamugize injabwenge mu vyiyumviro atigera ahingishanya kugira ngo afashe Abarundi gutera imbere no kwiteza imbere. Tukaba tumusabira n'abo bakorana kugira ngo ubongere ubwenge cyane nk'uko wabigiriye umwami Salomo. Igihugu cy'Uburundi turizeye yuko kizotera imbere kuko wagihaye ibintu byose bikwiye kugira ngo Abarundi babeho neza bagire kazoza keza. Turagusaba mwana ubandanye kubana n'umuntu wese, bazogira ingendo, bazogendera mu vyuma vyaremwe byakozwe n'abana b'abantu. Turagusaba nk'uko wazananye nabo uzobarungure mu ngendo bazogira bazoshika amahoro. Turasaba aho tugiye guhaguruka ujane n'umuntu wese mu ngendo tuzakugira. Turasaba kugira ngo ukuboko kwawe kudukikire kandi mu vyavuzwe byose ntibibe amasigara mu cyicaro, ariko bizoje mu ngiro, uvyure abantu n'abitanga, abantu bose bashobora gukunda Uburundi no kuzana imigambi myiza. Mwami, nk'uko wawe icyicaro cya mbere uzokwame urongora Uburundi mu migambi yose. Turagukengurukiye kuko uzakujana natwe, uri kumwe natwe. Reka ukuboko kwawe kudukikire mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen.